Lŏ kkuh kơ jih jang ƀuôn sang Đêga drei. Anei ti krah hma ayŏng adei găp djuê drei Čhiăm. Ti čar Čhiăm Êđê lač, Yuăn, boh blŭ Yuăn čar Thái Lan. Anei jing kâo hriê hlăm lŏ hma anei. Quay phim, trang phim, ñu mơak mơh ƀuôn sang ah. Mơak dih lah čar arăng lah. Ƀiă yơh. Dliê kmrơ̆ng pưk hma dôk mâo. Êa jua êdeh êdâo dôk mâo, jăk lah. Ƀiă yơh. Mơak mơai pưk sang arăng, ƀuôn arăng. Mơ̆ng ênai čĭm niê. Čĭk čĭn dăp ênang mơai. Drei dôk krah lăn ala, êa djuh pưk hma ƀuôn sang Đêga drei amâo lŏ mâo ôh. Amâo lŏ mâo dliê kmrơ̆ng, amâo mâo lăn lŏ ôh, pưk hma ôh. Jih ba phung Yuăn klin leh. Yuăn klin plah mhă leh. Ƀuôn sang drei bŏ hŏng klei ư̆ êpa. Bŏ hŏng klei knap mñai, amâo lŏ mâo lăn ala mă bruă pưk hma ôh. Ênguôt dih kơ djuê ana Đêga drei. Truă lă kĭng kyua ta kmhal lă ñu ƀiă ktang dih. Anei lŏ pưk hma anei. Pưk hma dliê kmrơ̆ng anei, đang mtei ƀai anei, ƀiă yơh. Mơak dih ƀuôn sang arăng, ƀiă yơh. Nah, kâo găn êa anei, lŏ anei, ƀiă yơh. Kan mâo kan anei, kâo găn kan anei. Êa anei, ƀiă yơh. Êa khuôt leh anei. Kan lu kan. Êa ñu hrip ñu, êa anei ñu hrip ñu ba hlăm lŏ. Kâo mtrang anei bi hlao ai tiê ênguôt hnĭng. Yua klei phưi mơ̆ng ƀuôn sang djuê ana Đêga drei, ti krah ala dap kngư dih. Snei yơh. Anei kâo čiăng mtrang, čiăng kơ jih jang djuê ana Đêga drei ƀuh. Anei dlăng video anei. Video anei čiăng bi hdơr jai thŭn mlan kâo dôk jưh đăp ti čar Thái Lan. Jưh đăp ti čar Thái Lan anei yua klei kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội tiŏ mă, čiăng đăl čăm biêng, čiăng bi djiê kâo hlăm sang war. Anei kâo đuĕ anei. Phung dŏ Yuăn lač phung gŭ hŏng kâo, phung gŭ hŏng kâo bi kdơ̆ng dŏ klei jhat ñu ngă dua čô dôk sang war. Ară anei hĭn. Pŭm Hôi Mit. Ară iêu pŭm Ƀuôn Yă, Mah Ngem, Min Ksor, Ai Gia Lai. Bĭt tăm yơh mei. Anei kâo mtrang hlăm ƀuôn sang, hlăm lŏ lăn pưk hma, ƀuôn sang Đêga. Ƀiă. Pưk hma lăn ala êa djuh anei phung Thái anei, phung Čhiăm anei jăk kơ tĭm ak siam. Ƀiă, lăn ala arăng. Pưk hma arăng ƀiă, prŏng. Drei wĕ ti krah ala dap kngư drei amâo lŏ mâo ôh, amâo lŏ mâo lăn ala êa djuh pưk hma ôh, jih ba Yuăn leh. Jih ba Yuăn klin leh yơh. Djuê ana Đêga drei bŏ hŏng klei ư̆ êpa, bŏ hŏng klei knap mñai, amâo lŏ mâo anôk mă bruă ôh. Kâo lŏ truă lă kĭng kơ mhă lă dih, ƀiă ktang. Ƀiă yơh, snăn. Anei ană đung anei. Ƀiă yơh. Kâo mtrang hĕ anei jai dôk hlăm čar Čhiăm anei mgi guah trai la guah dih mgi thâo ôh hruê thŭn mlan. Srăng lŏ ƀiă phưi mơ̆ng čar Thái anei ti anôk čar srăng nao dôk ka ti thâo ôh. Anei quay phim anei mtrang anei, čiăng bi hdơr. Jai dôk hdĭp ti krah ala čar Thái Lan. Yua klei khăp klei pap arăng, arăng jum djuê ana Đêga drei dôk jưh đăp anei. Ƀiă kơ 1000 čô leh Đêga drei dôk jưh đăp čar Čhiăm anei. Djuê ana mnuih ƀuôn sang Đêga drei jưh đăp anei wĕ yua klei jhat. Knŭk kna Yuăn klin, đa ñu plah mhă lăn ala, đa ñu brei klei đăo ôh, ƀiă đa ñu krư̆ đăl čăm biêng, đa pô ƀuh klei jhat ñu ngă anei pô hưn dah phung ayŏng adei hlăm čar tač êngao. Snei ñu mâo klei ñu ngêñ. Snăn. Anei asăp kâo blŭ anei jing kâo čiăng hưn mthâo hŏng jih jang djuê ana Đêga drei. Ti anôk drei dôk, ti anôk drei nao, đăm wơr ôh drei jing mnuih Đêga, anak Đêga, ƀuôn sang Đêga, rah tăk Đêga. Phung Prăng ñu iêu kơ drei mơ̆ng tơña, anak čiăng. Ƀiădah drei iêu drei pô kluôm. Ala čar dap kngư Đêga, drei cao nguyên, snăn drei iêu drei pô Đêga. Đêga, snăn drei bi hdơr nanao. Anei wĕ kâo quay mtrang anei, kyuadah lăn ala êa djuh arăng anei. Ti guah dih anei bi thâo drei amâo lŏ mâo thâo amâo lŏ dôk pơ čar anei wĕ, wĕ nao čar mkăn wĕ. Ƀiă, kâo djă pioh rup anei. Djă pioh rup tơ ƀăng video anei jing msĕ si ngă phim tài liệu brei phung ƀuôn adei. Djuê ana Đêga drei phung hđeh mrâo lŏ prŏng. Anei amiêt wa kâo djuê ana Đêga phung dô tĭng dôk krŭ dơ̆ng dôk čar Thái Lan, ƀiă mâo rup anei kơ lač. Snăn. Drei ƀuh anei ñu lu snăk klei knŭk kna Yuăn klin ñu bi kdơ̆ng hŏng hmei. Êpul Montagnard Justice. Yuadah êpul Montagnard Justice wĕ jing êpul mă klei soh diñu lu. Anăn diñu mâo lu mơh hdră êlan diñu bi rai ƀuôn sang drei. Anăn bloh kâo srăng yăl dliê tơ êpul anei kâo mtrang ƀă lŏ lăn anei. Ƀiă. Mơak lah, mơ̆ng anei čĭm ñiê lah. Ƀiă ak, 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 čĭm ñiê mơai. Mơak dih. Ƀuôn sang arăng lăn ala, arăng pưk hma, arăng mơak lah, Đêga. Mơak dih mơ̆ng anei čĭm ñiê ƀiă. Drei ti ala dap kngư ti amâo lŏ hmư̆ ôh, amâo lŏ hmư̆ anei čĭm ôh. Amâo lŏ hmư̆ anei ktrâo ôh. Hmư̆ anei ƀuôn sang čŏk hia ur krao. Yua klei arăng ktư̆ juă, yua klei arăng ngă jhat. Snăn. Anei kâo mtrang anei, mtrang tăp anei anei. Ƀiă. Ƀiă. Ya, ƀuh čĭm čap kơ ya, lăn ala drei, pưk hma drei. Yom tâo drei, amâo lŏ mâo ôh drei, krah ala dap kngư. Drei čar čhiăm kơ anei. Ya. Kâo mtrang anei čiăng kơ jih jang drei sa hruê êdei kâo dlăng phim. Jai kâo dôk čar Thái Lan anei, čar čhiăm anei. Ya, noh anei kan anei ya. Kan lu. Ka lŏ mâo mă kan ôh. Lu snăk ya, kan, kan prŏng. Kut leh. Djuê ana Đêga drei bŏ klei ư̆ êpa, bŏ klei knap mñai, amâo lŏ mâo anôk mă bruă ôh. Klei bruă lĕ tĭng dŭm hă lă dei, biă tah. Ƀiă, snăn. Anei ana đung anei. Ƀiă. Kâo mtrang hĕ anei, jai dôk hlăm čar čhiăm anei, mgi aguah trai la aguah dih mdi thâo ôh, hruê thŭn mlan. Srăng lŏ đĕ kbưi mơh čar Thái anei, ti anôk čar srăng nao dôk ka dê thâo ôh. Anei quay phim anei mtrang anei, Twitter. Jai dôk la čar Thái Lan. Yua klei khăp, klei pap arăng, arăng jum djuê ana Đêga drei dôk čih đăp anei. Ƀĕ kơ 1000 čô leh Đêga drei dôk čih đăp čar čhiăm anei. Djuê ana mnuih ƀuôn sang Đêga drei čih đăp anei ƀĕ yua klei jhat. Knŭk kna Yuăn klin, đa ñu plah mă lăn ala, đa ñu brei klei đăo ôh, ƀiă đa ñu krư̆ tal čăm biêng. Đa pô ƀuh klei jhat ngă anei pô hưn dah phung ayŏng adei hlăm čar tač êngao. Snei ñu mâo klei ñu ngêñ. Snăn. Anei asăp kâo blŭ anei jing kâo čiăng thâo hŏng jih jang djuê ana Đêga drei. Ti anôk drei dôk, ti anôk drei nao, đăm wơr ôh drei jing mnuih Đêga, anak Đêga, ƀuôn sang Đêga, răk tăk Đêga. Phung Prăng ñu iêu kơ drei mơ̆ng tơña, anak čiăng. Ƀiădah drei iêu drei pô kluôm. Ala čar dap kngư Đêga, drei cao nguyên, snăn drei iêu drei pô Đêga. Mnuih Đêga, snăn drei bi hdơr nanao. Anei wĕ kâo quay mtrang anei, yuadah lăn ala êa djuh arăng anei.